Tere ka minu poolt, et me oleme oma projekti teise poolega nüüd jõudnud sellisse väiksesse workshopi osasse. Nüüd see projekt on kestnud 2,5 aastat, hakkab lõpusirgele jõudma ja tänaseks eesmärgiks on siis meil kohalolijatele natuke seda lähemalt tutvustada, et kuidas kasutajad luuakse ja need materjalidega käitutakse ja natuke neid põhimõtteid rääkida, mis sellel platvormil on. Aga kuna siin pealkiri on juba ka innovatiivne, eks ju, siis meil ei ole midagi selle platvormis üks metafüüsilist, vaid alles selle kasutamise, alustamise või selle käigus tegelikult tuleb seda platvormi reaalselt arendama hakata ja kohandama selle nagu kasutaja põhiseks rohkem. Ja ma alguses tutvustan mõningaid üksikuid siis erilisi asju, mis selle platvormiga nagu on, et see materjalide laadimine üles toimub mitte niisama lihtsalt, vaid see läbiv ekspertkomisjoni, kes hindab seda materjalide autentsust enne, kui nad jõuavad nii-öelda avalikus ette. Ja igal riigil siis hakkab olema oma ekspertkomisjon, kes seda teeb, et vältida siis mingit mitte õigete materjalide sattumist sellesse platformi. Teiselt poolt on siin nagu need eelkõnelejad on rääkinud, et see esialgne plaan on seda kasutada mitterahalist versiooni, et see käib punktide alusel ja sellest kõigest nüüd lähemalt, et me hakkame nüüd seda praktiliselt vaatama, kuidas siis kasutajad teha, kuidas punkte teenitakse ja kuidas materjali laetakse üles ja alla ja siis ka kuidas neid saab hinnata. Ja alustame, et meil siin on koha peal inimesed, kes teevad muga kaasa ja vaatame, kuidas see siis praktilises elus toimib. Et alati praktika on tõe kriteerium, et me võime küll väga ilusad asjad välja mõelda, aga et kuidas see praktiliselt tööle hakkab, see toimub ikkagi kasutamise käigus. Nii et ma siis nüüd istun, et saaks natukene paremini seda asja selgitada. Ja esimene asja, mida me sellel nüüd teeme, et me läheme sellisele lehele, mille nimi on siis ekfi.eu. Ja seal tuleb meil selline pilt ette, nagu meil siin ekraanil näeme. Ja kui me oleme veel nüüd mitte registreeritud kasutajad, siis meil tuleb lihtsalt, siin on üks nupp join, mis tähendab, et registreeru. Ja me täidame registreerimisvormi. Ja pärast registreerimisvormi täitmist ja nõusolekut privaatsustingimustega tuleb teie e-maili peale siis kinnitus, et te olete registreeritud ja te saate hakata seda platvormi kasutama. Loodame, et see toimub kiiresti. Ma üritan siis juba sisse logida oma kasutajaga. Näete ka kohe esimene kord sellest. No. Või midagi valesti ei ole. No. Õnneks mul siis õnnestus lõpuks siia sisse saada. Nüüd esimene asi, mida me saaksime vaadata, on see, et kuidas toimub see materjalide üleslaadimine. Siin on see pautas näitab seda kohta, kus kõik sai alguse, seda projekti, selle projekti ajalugu, kõikidest asjadest ja kontaktid, mis moodi see on kõik toimunud. Aga siin helbi all on meil natuke siis ülevaatlikum osa, et kuidas siis see mutation, action, et kuidas me saame oma materjalide siis üles laadida, alla laadida. Et juba kui ma esimese oma kasutaja teeme, meile kingitakse siin 100 punkti ja kui te materjalide veel üles laete, mida ka võib avaldada, siis te olete saanud veel 100 punkti. Ja see annab siis võimaluse teil alla laadida juba teiste inimeste materjale.
ja iga siis materjali allalaadimist võetakse teil 50 punkti maha ja kui te oma materjali kustutate, siis te kaotate 100 punkti. Et või kui te ei saa, ütleme oma materjalile aksepti, siis ekspertkomisjoni poolt. Nii ma tahaks nüüd kuulata, kas teil on tulnud vastus. Iga kui vastust ei ole, ma siis räägin, et kõigepealt materjalid, eks ju, et kõigepealt mida on laetud ülesse. Et me võime näidata kõike materjale, mida siin on laetud siin ekspertkomisjonist või need, kes me tegime, see projekti on liikmed on siis palunud oma tuttavatel spetsialistidel mingid materjali üles laadida ja nagu näete, siin on kõikides erinevates keeltes. Meie kool on siis praegu me tegime eesti või tähendab inglise keeles just sellepärast, et me võime alati paralleelselt teha ka eestikeelse materjali kõrvale, aga ingliskeelse materjali sellepärast, et oleks võimalik siis rohkem need materjalide kasutajad, allalaadijaid ja et meie oma teadmised saaks siis laiemalt jagada. Et Polütehnikum on jaganud siis trükikvaliteedi tagamise publikatsioone ja meil siin teine partner, Aivo Brenner, kes on ka meie kooliõpetaja, on teinud siis õppevideoid trükiprotsessidest, kõikidest üksipulgi, kõikidest osadest trükiprotsessidest, mida siis ofte trüki tehnoloogia õppimisel vaja on praktilise töökäigus. Nüüd siin on kõik materjalid ja kui te siin mingi materjalide peale lähete, siis on teil võimalus siis vaadata või küsida näiteks kontakti kellegi käest. Praegu ma ei saa alla laadida seda materjali, aga mõnda teist näiteks teist materjali ei saa. Nüüd ma näitan kõigepealt, kuidas ma oma materjali olen üles laadinud. Lõikimine minu materjal on siis siin, et ma olen alustanud kahe osaga. Üks on siis trükki kvaliteedi publikatsioonid ja teisel pool on siis offset printi, offset trükki protsess. Ja kui näete, siin on ühel poolt on retract, mis tähendab seda, et kui ma selle retracti peale vajutan, siis ma eemaldan oma publikatsiooni avalikusest ja siin all on vastupidi, et kui ma vajutan selle publish, siis tähendab, et ma saadan oma artikli või oma õppematerjali siis sinna avalikuks esitamiseks. Ja algab uue materjalide puhul, ma võtan siis lahti, mis meil on, meil tuleb kirjutada, millega on tegemist, mida see meie kursus või antud siis publikatsioon või õppematerjali sisaldab, millist tarkvara on vaja antud siis selle õppematerjali kasutamiseks ja kui palju kulub aega selle õppesessiooni või selle materjalide kasutamisel siis nii-öelda õppetunde. Ja ka mina olen siin üles laadinud nii-öelda videod, kuidas mõõdetakse, siis kuidas leitakse siis stentiteedil vastavalt materjalile, kuidas teha ja mõõta nisutuslahust ja kuidas teha digipruufe ja neid kontrollida. Ja need videod on nüüd tehtud niimoodi, et nad on pandud PDF-ide sisse, et PDF-ides on üks see videolink, mis avaneb sellisel juhul, kui inimesel on õigus see alla laadida või siis seda kasutama hakata. Ja siin tegelikult tuleb siis rääkida, mis keeles me kasutame, et siin praegusel juhul on siis 6 keelevalikut, siis millise nii-öelda haridustaseme peale see kuulub või millise haridustaseme alla, kas kõrgem haridus, VET on siis vocational education, et siis kutseharidus, mingi tööstus või mingi muu
asi ja me peame seal nagu selle valiku tegema, et see tuleb avalikusele nähtavaks, et mille, kellel see on mõeldud. Et see IQF on meie siis üle-euroopaline kutsete tase, mis algab siis IQF 3-st, kus on nagu ilma kuskil põhihariduse baasil, siis IQF 4 on keskhariduse baasil ja edasi tulevad meil bakalaureus on IQF 6, magister IQF 7 ja doktor on IQF 8. Et vastavalt siis haridustasemetele see kutse standard nagu valitakse, et millisele kutse tasemele on antud materjal mõeldud, eks ju. Ja siin on siis kõik need materjalid, mida ma olen üles laadinud ja siin on öeldud siis 40 mega on mul ruumi ja selle tõttu ongi mul lingid serverist, et kui ma tahaksin need õppevideod siia üles laadida, siis mul ei jätkuks seda 15 giga ruumi ja keegi teine seda ei hakka ka meile kinkima. Nii et siis, kui teile materjalid üles laadinud, siis on vajatud update ja ongi kõik asjad nii-öelda paigas. Nüüd on veel võimalus siis, kui ütlema vaad, ma üritan alla laadida siis ühe või näidata, kuidas alla laadimine käib. Et ma tegin ühe arvustuse või õigemine väikse ülevaate sellest õppematerjalidest. Ja kui ma valitan get material, siis ma saaksin selle oma alla laadida. Ja siin ma kirjutasin väikse märkuse või oma arvustuse või hinnangu selle materjalide kohta ning andsin ka siis mingid punktid neljast ühest kuni siis viieri, eks ju. Et kuna tegemist on sellise inimese kesse disainiga, mis arvestab iga isiku oma pära, isiku individuaalsed omadusi, siis see minu arust ongi tuleviku vaatav ja tegelikult siis alati ka tulevikus peaks inimeste puhul sellest nagu lähtuma, et me arvestame rohkem inimeste erisusi, erinevaid arusaamisi, et kõik asjad, mida me teeme, võivad olla giftid, sõltub ainult vaatenurgast, eks ju. Nii et ma võin selle omale alla laadida ja siis ma nüüd kaotaksin punkte, aga kuna ma olen juba alla laadinud, siis vaatame minu profiili. Ja siin profiilis ongi siis kirjutatud, kui te nüüd sisse saate, olete juba saanud või ei ole veel seda meili kahjuks, jah. Et siis te saate veel siin pärast neid täita ja näiteks kirjutada organisatsioon, kuhu te kuulute. Ja mida see organisatsioon teeb, eks ju, siis on kutsekool, õpetakse elektrikuid, trükkimeediat, multimeediat, IT-süsteemide hallust ja siis tarkvarandamist. Ja siin ei olnud võimalust muud valida, kui siin on võrdsustatud high education, vet educationiga, nii et ma pidin selle siia valima. Ja siin on siis kahes keeles need publikatsioonid võivad tulla. Ja minu poolt alles jäänud punktid on siin 65, kuna ma olen selle materjali siis alla laadinud. Mõtlen, kas ma olen siin kusagil. Ei ole, seda on. Siin on vähe. Näete, siin on näha, et ma olen selle alla laadinud. Ja ütleme laadides alla, ma nägin seal nüüd presentatsiooni ja vaatasin, et see oli täitsa äge, et selle materjaliga võis nagu rahul olla. Siis kui nüüd kõik need punktid läbi käi, et Home viib meid tagasi, me võime vaadata kõike materjali, mis on üles pandud või mingit märksõnad otsida. Ütleme, kui ma tahan mingit teada, mida on veel näiteks kus nüüd see Y on? Jah, et kvaliteedi kohta küsitud, siis ma uurin. Ma võin kirjutada eestikeelse sõna, aga see, kui on eestikeelsed publikatsioonid, mis ilmselt siia tulevad,
siis võib ka eestikeelseid märksõnu kirjutada. Ja näiteks üks ongi siis see ja lühikirjeldus, mis siin on, et siin on need samad asjad, mida ma olen üles laadinud. Ja kõikide materjalide kohta saab seda informatsiooni vähemalt, et kui ma vaatan neid kõik asju, siis kes on teinud, eks, võtame siit väga lihtsalt asjad, kus on tulnud Arte Verdes, Kuul, Belgiast, hästi tore, sõike, ka osaliselt kutsekool, osaliselt kõrghariduskool, et seal ongi niimoodi, et kutsekool läheb eraldi edasi juba kõrgkooliks, et ühes majas on ja siin on ühelda multimeedia ja siis mobiilirakenduste ja selline nende arendamine, et siin on siis, kui vaja, siis saab selle materjali alla laadida, kui teil need vastavad punktid on olemas. Nii et mida mina mõtlen, et nii kui tuleviku mõttes, et ma ootan, et hakkaks seda kasutama ja siis tekib kindlasti küsimusi. Et minu isiklik arvamus on see, et pikas perspektiivis see punktide arvestamine vist ei lõpul ei toimi, et siin tuleb mingi muu lahenduse ja kui praegu on mõeldud niimoodi, et me jagame oma õppematerjale, eks ju, aga seal tekib nagu üks küsimus mul endal, et see, mida ma tean, mul ei ole mõtet nii-öelda sealt otsida, et ma pean otsima seda, mida ma ei tea. Et tegelikult lähtekoht on selline, et kui teed, ütleme, on õpilased, kes on koolis, nemad vajavad seda teada, nemad vajavad õppematerjali, eks ju, et neil oleks kusagilt siis selline autentne koht alla laadida. No Eestis on muidugi juba olemas ka paralleelseid selliseid õppematerjalise veebiplatvormi jagamise, et mis töötavad väga edukalt, aga see on siis nagu üle-euroopaline, mille abil saab, kui ta nüüd me talt tööle saame, siis võiksime ka jagada rahvusvaheliselt oma kogemusi või näiteks, kuna meil on need kutsetasemed on nüüd üle-euroopaliselt nagu ühtlustatud, siis ka ühtlustada neid materjale, et me räägime, ütleme, ühes kutsestandardis nii Hispaanias kui Eestis samast asjast, eks ju, või vähemalt samadest nõuetest, et paraks juhul tegelikult iga riik toimetab oma ette ja ega me väga täpselt ei tea, mis seal ühes või teises kohas tehakse. Aga kui me nüüd sõbralikult neid asju üles laeme ja jagame, siis on meil võimalus saada teada, mida teised teevad, eks ju, ja mis on nende lähtekohad, et kas või selle poolest, et mina teen ühtemoodi, aga ma avastan, et oi, nendel on veel midagi ägedat, et me võiks ka midagi sellist rakendada või ka sellele mingisuguse tehnoloogiale tähelepanu pöörata, millele ma siin viibolla ise ei ole tulnud. Et see on nagu õpetajad ka hariv, et eriti just kui vaatata nüüd rahvusvahelises mastaabis, et me saaksime omale siis kogemusi, silmaringi avardavad teadmisi, eks ju, ega me kõik õpime kuni elu lõpuni, kui me tahame olla siis nii-öelda ree peal, ehk siis anda edasi neid teadmisi, mis on kaasaegsed, et me ei saa jääda nagu vanarasva peale elama, vaid me peame kogu aeg oma teadmisi täiendama. Ja see platform siis on üks selline, mis annab nii õpetajatele, ütleme, eriala inimestele võimalust vaadata siis, mida teised teevad. Et üks asi on teha siin kohalik Eesti, platformul eestikeelsed õppematerjalid, aga samal ajal oleks tore neid teha ka siis ingliskeeles, eelda, et me peaksime, võib-olla muidugi, võib me ka saksakeeles või prantsuskeeles, mis me siin rohkem teame, aga kindlasti meil on raske leida neid inimese, kes neid meedialaseid ütleme, teadmisi jagaksid kreeka keeles. Ja samamoodi ei ole kreekas ka väga palju eesti keele sellised, kes võiksid jagada oma
kogemusi siis eesti keeles, et siin me peaksime kasutama siis mingid rahvusvahelisi siis kas inglise või rohkem prantsuse või selliseid keeli, kus me saame nagu hõlpsamalt oma teadmisi täiendada. Et kas on mingid küsimusi? Ma koha pealt seda inimestele. Et ikka te ei ole sisseandele? No, mul tuleb meelde ka, et ma saan alles kuskil teisel päeval. Parooli ja mis teil asjad? Või ikka asjad? Teil parooli puhul on see, et seal peab olema 8 tähemärki, üks number ja üks suur täht. Et parooli, see on tegelikult, see on väga paljus kohtades, et seda nõutakse seda, ütleme, keerulisemat parooli. Et väga lihtsalt parooli. Oli pantud oli. Number kui suur algus täht, et ei lasnud. Proovisin erinevaid mitmeid, et lasnud seda edasi. Seda peame pärast siin, kui see workshop läbi saab, siis katsetama. Et minu poolt on siis ka kõik, nagu, et väike ülevaad on tehtud, kuidas saab siin selle platvormil veel toimetada, mis põhimõtetel saab materjali üles laadida ja alla laadida. Ja suur lootus on, et seda hakatakse kasutama. Et siis kasutamise käigus saab seda tarkvara, seda platvormi nüüd edasi arendada, et ta ikkagi kogu aeg areneks, et ükski asi ei ole valmis kujul valmis tehtud, vaid see on alles algus.